Witam, dzisiaj kolejny filmik samolotu pasażerskiego Airbus A321neo, numer katalogowy 04952. Tak powinien wyglądać po sklejeniu. Szybki podgląd na detale. Zobaczymy, co jest w środku. Oczywiście instrukcja, kalkomania później. Potrzebne farby. Pokazanie elementów, wyprasek, oznaczenie ramek. Już widać, że są dwa modele silników do wyboru, etapy budowy, budowa podwozia, malowanie, dobra. Kalkomanie, na początek kadłub, ładne zdetalowanie, delikatne linie podziału, teraz szybko skrzydła.
Jak zwykle ubogi kokpit. Jak to przy malutkich samolotach pasażerskich. Teraz dwa rodzaje silników i dodatki do silników do samolotu. Ładnie turbiny. I skrzydełka. Dziób samolotu. Jeszcze tylko ramka z oszkleniem. Jak zwykle w tych samolotach wszystko mało widoczne wewnątrz. Uroki malutkich samolotów. Także kolejna nowość. Dostępna już w sklepach. Do następnego filmiku.